สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ. Choˬ paˇ oˇ paˇ-oˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, maˇ g'a taˆ la ve le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve maˇ g'a taˆ la ve nyiˇ haˉ gaˬ-oˬ ve yoˬ. Taˆ la gaˇ kaꞈ taˆ la maˇ gaˬ ve, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi tuˉ k'o, chi internet caˆ gu paˍ laꞈ leh awˬ ca gu laˇ-oˬ le. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ haˉ g'a-oˬ ve naˉ, aˬ ma te leh internet maˇ laˬ ve le k'oˆ piˇ leh le, yawˇ k'awꞈ chaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo internet caˆ aˬ miˍ caˆ cheˆ ve law ceˇ. Hk'e te leh internet maˇ laˬ ve le, hk'e te a kaꞈ internet maˇ laˬ ve htaꞈ pa taw ไลฟ์สด teˇ g'aˇ kaꞈ te maˇ g'a ve chaw laˬ ve mehˍ. Teˇ pawˆ lehˬ yaꞈ nyi ช่าง le, gu paˍ naˉ laˬ leh awˬ gu aˉ laˇ-oˬ le, internet caˆ teˇ hpaˍ cheˆ aˬ law ceˇ. Yawˇ k'oˆ leh, internet maˇ laˬ gaˇ maˇ laˬ ve maˇ heˆ le, internet caˆ cheˆ aˬ ve law ceˇ. Hk'e te leh yaꞈ nyi gu aˉ laˇ-oˬ le. Gu aˉ laˇ ve htaꞈ pa taw yaꞈ puiˉ haˉ awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo g'a taˆ la leh awˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ geh awˬ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ taˆ la leh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo piˇ ve lehˬ le, g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Hk'e k'o, shaˍ piˇ maˇ k'o shaˍ maˇ la tuˬ yoˬ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le chaw pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, chaw pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, nawˬ hui kaꞈ awˬ chawˇ paˆ ceuˬ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ, ceˇ maiˍ viˉ awˬ kaꞈ, mvuhˇ yeˬ laˬ ve taˇ vaˇ taˇ vaˇ kaꞈ laˬ ve mvuhˇ yeˬ le, chaw pawˆ pawˆ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ hpehꞈ ve mehˍ. Ceˇ maiˍ viˉ awˬ, mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ. Yaꞈ nyi teˇ nyi kaꞈ teˇ hkui teˇ hkui mvuhˇ yeˬ laˬ ve, mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ. พี่นานามาแล้วค่ะ เชียงรายฝนตกค่ะ ceˇ oˬ, เชียงใหม่ก็ฝนตกนะคะ Awˬ bon uiˍ jaˇ le, YouTube paˇ awˬ ve Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ waˇ oˬ, 225 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, Winley kaꞈ le, Sky Writer kaꞈ le, Sky Writer kaꞈ le, Winley, Daruni, Nara le, Laˇ huˍ, Naikiu ceˇ, Caꞈ co caꞈ tehꞈ, Prasit le, Oppo A18 kaꞈ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Nyi hpaw nyi hpaw ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve mehˍ le, chi teˇ hkui teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, chaw pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ teˇ hkui leh taˍ taˆ la chehˇ lawˬ. Hk'e k'o YouTube paˇ awˬ 52 g'aˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ le YouTube paˇ awˬ. Yaꞈ puiˉ lehˬ Facebook paˇ awˬ mawˬ daꞈ le naˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Facebook paˇ awˬ hk'aˬ hk'e le yaꞈ puiˉ haˉ mawˬ daꞈ laˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ Facebook paˇ awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, awˬ lawn teˇ hpaˍ a tcuhˉ kaˇ laˇ mehˍ le, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ, mawˬ daꞈ maˇ mawˬ daꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ naˉ, Facebook paˇ awˬ mawˬ daꞈ-o le naˍ, Facebook paˇ awˬ. Teˇ keu sheˍ mehˍ le ngaˬ kaꞈ hpaw maˇ peuˬ heꞈ ve htaꞈ pa taw, Facebook paˇ awˬ mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ ceˇ, San Francisco hpawˇ Facebook paˇ awˬ hk'a dehꞈ maˇ daꞈ lawˬ le, a ma te leh, teˇ neꞈ caˆ chiˇ aꞈ ve kaꞈ gu kaꞈ maˇ k'awꞈ daꞈ heꞈ le. Program kaꞈ update-oˬ ve k'oˆ ma hk'e kaꞈ maˇ daꞈ. Hk'e te le naˍ le Facebook paˇ awˬ chi maˇ daꞈ mehˍ, maˇ daꞈ mehˍ. Facebook paˇ awˬ hkawˇ hk'a maˇ kaˇ daꞈ heˆ mehˍ. Maˇ kaˇ daꞈ ceˇ nyi. Maˇ te leh le. Nyi ma naˍ jaˇ Facebook paˇ maˇ daꞈ teˇ hk'oˆ laˇ ve. Teˇ hkui law nyi a haˍ le, teˇ hkui law nyi a nyi shaˍ. Awˬ tehˬ tehˬ k'o ngaˬ teˇ hpawˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ tanˇ hk'aˆ ve k'o hk'a shuˍ eˍ te a ve yoˬ k'oˆ ma. Hk'e kaꞈ maˇ daꞈ laˇ ve. A ma te le naˍ le chi. Facebook paˇ awˬ nyi maˇ g'a k'o YouTube paˇ awˬ nyi mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ kaꞈ te maˇ laˬ-oˬ le. Chi hk'e teˇ k'ai mawˬ k'oˆ ma, internet cha ve leh dawˇ k'o internet gu-oˬ kaꞈ, awˬ piˍ hk'aˇ-oˬ yoˬ le hk'e te le naˍ, Facebook chi. Ngaˬ kaꞈ dawˇ haˍ jaˇ nawˬ teˇ maˇ heˆ. Maˇ te hk'e k'ai laˇ le naˍ le. Maˇ daꞈ le, Facebook paˇ awˬ hk'e te tuˬ le. Facebook paˇ awˬ, YouTube paˇ awˬ naˆ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Facebook paˇ awˬ naˆ maˇ g'a law k'o naˉ le. YouTube paˇ awˬ naˆ mehˍ teˇ maˇ laˬ-oˬ. K'awꞈ daꞈ laˇ-oˬ hk'e k'ai vaˬ le teˇ hkui gaˬ leh, Facebook paˇ awˬ. K'awꞈ daꞈ laˇ-oˬ leh a, daꞈ laˇ-oˬ leh a. Daꞈ maˇ daꞈ hk'e kaꞈ hto laˇ mehˍ le. Ngaˬ paˇ awˬ hk'e ceh tiˉ te g'a ve yaꞈ hk'aˇ, naˆ maˇ g'a law k'o YouTube paˇ awˬ naˆ le, YouTube paˇ awˬ ngaˬ YouTube ve link kaꞈ le chehˇ tawˆ a laˇ ve cawˬ le awˬ chaw Facebook paˇ awˬ chehˇ tawˆ a laˇ ve naˉ oˇ ve nyiˉ kuiˬ piˇ a mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nyiˉ kuiˬ piˇ a. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ le, teˇ hkui, teˇ hkui. Teꞈ htawˇ sheˍ mehˍ, teˇ hkui sheˍ. Oˇ, Facebook paˇ awˬ k'awꞈ daꞈ laˇ-oˬ hk'e k'ai vaˬ a heˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Daꞈ laˇ-oˬ leh a, Facebook paˇ awˬ. Eˬ, daꞈ laˇ-oˬ ve a k'awꞈ shuˍ a k'oˆ ma le, a heˆ le naˍ, hk'aˬ hk'e le naˍ. Na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon te leh a ciˉ k'awꞈ k'oˆ a laˇ mehˍ le, daꞈ laˇ-oˬ hk'e k'ai k'oˆ ma. Chaw gu keu uˉ gu keu te a leh, daꞈ laˇ-oˬ vaˬ teˇ hkui lehˬ ceˇ, oˇ awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Daꞈ laˇ-oˬ ceˇ. Eˬ, maˇ k'awꞈ daꞈ-oˬ le, teˇ hkui daꞈ leh. Hpehꞈ bawˬ caꞈ ngaˬ kaꞈ ngaˬ mawˇ maˇ heˆ leh k'o Facebook chi kaꞈ le. Teꞈ chiˉ te maˇ g'a. YouTube paˇ awˬ chehˇ tawˆ a laˇ ve oˇ paˇ naˍ mehˍ oˇ k'o zehˬ k'ai law le, YouTube paˇ awˬ k'o teꞈ chiˉ maˇ k'ai law zehˬ k'ai a mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ Facebook paˇ awˬ teˇ hkui kaˇ daꞈ teˇ hkui maˇ kaˇ daꞈ hk'e hpehꞈ law mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Gaˬ la peuˬ k'o gaˬ la-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ heˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˇ laˇ mehˍ. Oˇ teˇ pawˆ daꞈ laˇ-oˬ shuˍ a le teˇ pawˆ lehˬ. Teˇ tawꞈ paˇ kaꞈ laiˉ shuˍ a laˇ-oˬ. Eˬ, teˇ hkui laiˉ shuˍ a laˇ le teˇ hkui sheˍ mehˍ le teˇ tawꞈ paˇ-oˬ kaꞈ. Teˇ hkui sheˍ le te a laˇ te a laˇ teˇ tawꞈ paˇ kaꞈ. Facebook paˆ hk'a dehꞈ maˇ g'a ve, maˇ mawˬ daꞈ ceˇ yoˬ k'oˆ yehˬ. Ngaˬ ka te maˇ laˬ-o ve k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ hkui sheˍ mehˍ laˇ. Facebook paˆ-oˬ, hk'aˬ ve tcuhˉ hehˇ naˍ internet hk'a shu yoˬ law. Nyiˇ maˬ shehˆ maˬ hpaw keu-a law. TikTok paˆ kaꞈ ไลฟ์สด laˇ le, teˇ hkui sheˍ mehˍ, teˇ hkui sheˍ. TikTok paˆ awˬ k'o โทรศัพท์ hk'aw ไลฟ์สด laˇ ve mehˍ le, YouTube leh awˬ Facebook law k'o le โปรแกรม สบายดีไหม ceˇ สบายดีค่ะ แต่ว่า Facebook ไม่สบายค่ะ Facebook ไม่สบาย ออกมาไม่ชัด le. Facebook ไม่สบายค่ะ Facebook ไม่สบายค่ะ Yoˬ le a, hk'e maˇ mawˬ daꞈ k'oˆ yoˬ, ngaˬ paˆ kaꞈ maˇ mawˬ daꞈ. Facebook ไม่สบายค่ะ Ngaˬ tuˉ k'o สบายดี Facebook ไม่สบายค่ะ Facebook. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le. Htuˇ chi mehˍ, k'awꞈ te laˇ leh daꞈ tcuhꞈ. TikTok paˆ k'o daꞈ jaˇ k'oˆ ve, chaw maˇ daꞈ daꞈ kaꞈ daꞈ jehˬ hk'e puiˉ ve, ca dawˇ maˇ tawˆ TikTok chi. Eˬ, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chi paˆ paˆ ve kaꞈ, hk'e taw taw maˇ daꞈ gaˇ le k'awꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ leuˉ jaˇ kaꞈ. A moˍ shu awˬ baˬ awˬ mawˬ k'o maˇ tawˆ g'a la k'oˆ le. TikTok hk'aw daꞈ jaˇ e leh, awˬ baˬ awˬ mawˬ k'o shu maˇ tawˆ g'a la ve k'oˆ le. Maˇ kaˇ mehˍ shaˍ ma awˬ ceˇ yoˬ le. Facebook paˆ awˬ chi teˇ hkui kaˇ daꞈ teˇ hkui maˇ kaˇ daꞈ k'ai ve law le. Ngaˬ kaꞈ te maˇ laˬ-oˬ mehˍ Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Eˬ, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve, TikTok paˆ awˬ kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ, YouTube paˆ awˬ kaꞈ le Facebook paˆ awˬ kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ teˇ hpawˇ le le. Gaˬ la peuˬ k'o awˬ chawˇ paˆ kaꞈ tcuhˉ g'a ga pehˍ piˇ a laˇ le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ leh awˬ g'aˇ piˇ piˇ a laˇ heꞈ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ. Yaꞈ puiˉ aˉ kaꞈ awˬ chi teˇ te chehˇ leh, yaꞈ nyi tcuh hk'aw mvuhˇ awˬ hehˆ pa tcuh k'ai leh, tcuh hk'aw k'ai leh po htoˇ caˇ tuˬ g'a laˇ maˇ jaˇ. G'a laˇ maˇ jaˇ leh laꞈ sheh kaꞈ ka maˇ g'a la yoˬ le. Po htoˇ hk'e k'awꞈ te leh awˬ chiˇ g'awˬ te caˍ piˇ ve, lawˇ pfuhˍ shaˍ tcuh hkaˇ bon kaꞈ k'awꞈ la leh awˬ chiˇ hk'a dehꞈ g'awˬ te caˍ piˇ a lo mehˍ jaˇ. Pehˇ suhˍ caˇ caˇ mehˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, pehˇ suhˍ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ mawˇ hawˇ chehˇ ve maˇ jaˇ law mehˍ. Mvuhˇ awˬ hehˆ pa tcuh. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le teˇ hkui teˇ hkui. Facebook paˆ kaꞈ k'awꞈ daꞈ la-oˬ hk'e k'ai vaˬ le a heˆ le naˍ maˇ suhˍ. TikTok paˆ awˬ kaꞈ teˇ chi awˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ law. YouTube paˆ awˬ ngaˇ ha leh hkawꞈ chi teˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ. Facebook paˆ awˬ hkawꞈ ha g'a hpaˆ. Awˬ hkeh taˍ yoˬ le teˇ pawˆ leh. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ, choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ, dawˇ mehˍ, zuhꞈ mehˍ, k'a mehˍ, ha lehˬ dawˇ shaꞈ chehˇ aw le naˍ. Chi teˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ peuˬ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇ yeˬ shehˍ ma hk'aˇ suh pawˍ tawˆ la taˍ ve a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui tawˍ daꞈ leh ponˬ g'aˇ g'a k'ai tuˬ, caˇ ve, dawˇ ve, chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ a yiˇ te leh a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Awˬ lawn k'o, le chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw teh hawˇ taˍ ve maˇ cawˬ le. Heuˆ gaˇ ve law k'o, a shu yawˇ awˬ to yawˇ g'a te yuˬ ve teˇ hk'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le chehˇ sha cawˬ sha puiˉ tuˬ awˬ pon a yiˇ te mehˍ. Leh le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 5 ha pa, miˬ ha pa awˬ hk'aw lo 31 nyi, 30 nyi le, 31 nyi shawˉ pawˍ law le, 30 nyi yoˬ le. Yaꞈ nyi vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Laiˉ ceuˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2025 hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le le suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, teꞈ chiˉ maˇ k'aˉ maˇ htaw leh le caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ yehˇ chehˇ ve pa haˉ maˇ cawˬ ve law k'o, le, mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ teˇ nyi te leh ngaˇ nyi hk'a gaˬ รายการ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh g'a kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ shehˆ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o, le YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ a. Peuˬ aˉ lehˬ, shehˆ hpawˇ teˇ hpawˇ TikTok paˇ awˬ kaꞈ le ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o, uˉ hpawˇ hpawˇ na leh teˇ geh le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui awˬ lawn peuˬ te lawˬ le ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yiˍ hpawˇ le mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le awˬ lawn peuˬ ngaˬ hui teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ mvuhˇ yeˬ pawˍ loꞈ la vaiˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh chi teˇ tcuhˉ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ law mehˍ. Hk'e k'o, mvuhˇ yeˬ chi teˇ pawˆ cawˬ maˇ jaˇ ve chi lehˬ le 30 nyi 5 ha pa hk'a gaˬ naˉ le mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ le. 60% taˍ leh 80% hk'a gaˬ cawˬ ve. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ leh 31 nyi leh ha pa suhˉ awˇ nyi, 6 ha pa, 6 ha pa hk'a gaˬ naˉ le mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ le maˇ cawˬ ve maˇ heˆ mehˍ le, 30% taˍ leh 40% ceˇ. Hk'e k'o, mvuhˇ yeˬ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ tzuhˆ k'ai ve law mehˍ le, ha pa peuˬ htaˇ hk'a gaˬ ceˇ. Shawˉ pawˍ 31 nyi hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ law le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ 60% taˍ leh 70% chaw 31 nyi 5 ha pa, ha pa peuˬ teˇ nyi hk'a gaˬ ceˇ. Hk'e k'o, ha pa suhˉ hpawˇ law k'o mvuhˇ yeˬ k'awꞈ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. 30% taˍ leh 40% awˬ hk'aw lo ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ heˆ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, chi teˇ pawˆ le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ k'awꞈ piˇ laˇ taˍ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ ceˇ le heh taˆ la chehˇ ve chi lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ maˇ mawˬ laˬ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ shawˉ pawˍ 31 31 nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ laˉ k'o lehˬ, ha pa suhˉ 1 nyi hkawꞈ ha pa awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, chi teˇ pawˆ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ hpehꞈ taˆ la taˍ ve chi lehˬ, nawˬ awˬ ma mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ k'awꞈ hui-oˬ ceˇ. Laˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ te aˉ leh, nawˬ awˬ ma mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ k'awꞈ te leh, Vietnam mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le shawˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la tuˬ law mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ mvuhˇ yeˬ i-oˬ ve lehˬ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ law le 20% taˍ leh 30% awˬ hk'aw lo ceh law. Yaꞈ hk'aˇ awˬ kaˍ awˬ nyu lehˬ le 60% taˍ leh 70% behˬ hoˆ taˍ heꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ kaꞈ le yaꞈ nyi lehˬ, miˬguiˬ ha, miˬguiˬ liꞈ naˉ le htaꞈ nyi ve law k'o naˉ, เชียงใหม่ viˉ kaꞈ nyiˉ ehˍ ve teˇ hk'ehꞈ chehˇ a ve le. เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน chi kaꞈ nyiˉ ehˍ ve awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve mehˍ le. เชียงราย hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, shawˉ pawˍ 31 nyi hk'a gaˬ ceˇ le 60% taˍ leh 70% awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ chehˇ taˍ ve lehˬ, hk'e k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ suhˉ ha pa suhˉ hpawˇ law k'o, mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ yaꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'awꞈ paˇ awˬ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ pawˍ loꞈ la vaiˇ ve hk'a shuˍ le, tcuh yehˇ lonˉ a naˍ te leh โควิด a naˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ pawˍ tawˆ la ve vaiˇ leh pehˉ daꞈ ve kaꞈ vaiˇ jaˇ lawˬ ceˇ mehˍ le. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ gu hehˉ leh faˍ taˍ k'oˆ ve yoˬ mehˍ le. Chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ tcuh yehˇ lonˉ a naˍ chi kaꞈ le, a nyi hk'awꞈ paˇ awˬ aꞈ kehˉ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve le, laiˉ pfuhˍ maˇ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ mawˬ ve ceˇ. Leh le a naˍ โควิด kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ-oˬ ve ceˇ mehˍ. Shaˍ teꞈ taˍ leh faꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ pawˍ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuh yehˇ a naˍ maˇ k'oˆ tcuh yehˇ lonˉ a naˍ chi teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ pfuhˇ ma le awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'aˇ hteꞈ hehˇ taˆ la ve yoˬ. Hk'e k'o, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ naˬ ve chaw maˇ k'ai ve naˉ le te leh, chi teˇ hkui le โควิด a naˍ kaꞈ chi hk'awꞈ paˇ awˬ teˇ hkui g'aˇ hteꞈ k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ-oˬ ceˇ. Awˬ pfuhˇ ma naˬ ve maˇ hehnˇ jaˇ k'oˆ kaꞈ pehˉ daꞈ ve nga e jaˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ tcuh yehˇ lonˉ a naˍ maˇ k'oˆ le a naˍ โควิด chi teˇ hpaˍ chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ le a nyi hk'awꞈ paˇ awˬ aꞈ kehˉ maˇ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ mawˬ ve ceˇ. Leuˉ leh kaꞈ chi teˇ hkui teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi le a naˍ โควิด hpehꞈ ve maˇ k'oˆ tcuh yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ ve chi teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ maˇ taˆ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, chi hk'awꞈ paˇ awˬ le teˇ ha pa January ha pa te veu laˇ leh, ngaˇ ha pa miˬ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo tcuh yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ ve lehˬ le, 338,352 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. Chi lehˬ le tcuh yehˇ lonˉ a naˍ te naˍ ve naˉ. Hk'e te leh le tcuh yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ leh awˬ chaw naˬ leh suh ve kaꞈ 44 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le tcuh yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ leh suh ve kaꞈ 44 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. Hk'e k'o, tcuh yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ maˇ jaˇ ve lehˬ yaˇ ehˉ ceˇ mehˍ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law ceˇ. Le yaˇ ehˉ leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ law ceˇ mehˍ le naˍ maˇ jaˇ ve kaꞈ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo tcuh yehˇ lonˉ a naˍ awˬ pfuhˇ ma g'aˇ hteꞈ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve lehˬ le สายพันธุ์ A H1N1 k'oˆ ve awˬ pfuhˇ ma teˇ yaꞈ ceˇ mehˍ le pehˉ daꞈ maˇ jaˇ ve naˉ. Le tcuh yehˇ lonˉ a naˍ kaꞈ awˬ pfuhˇ ma laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ tcuh yehˇ lonˉ a naˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ naˉ le hpehꞈ kaꞈ maˇ naˍ jaˇ tuˬ awˬ pon naˆ tsuhˇ vaˆ si teˇ hpaˍ haˆ juˆ faꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui juˆ faꞈ ve law k'o, le neˇ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ daꞈ ve law k'o, a naˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ k'ai tuˬ yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ neˇ hui le teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ ve maˇ cawˬ maˇ k'oˆ kaꞈ le nawˬ leh awˬ naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ faꞈ ve law k'o, tcuh yehˇ lonˉ a naˍ ca hpehꞈ kaꞈ maˇ naˍ jaˇ ve yoˬ. Tcuh yehˇ lonˉ a naˍ lehˬ naˍ ve hpawˇ k'oˆ laˇ k'o le, โควิด a naˍ aꞈ kehˉ kaꞈ naˍ jaˇ ve yoˬ. Kaˆ naˍ cheꞈ naˍ oˉ k'oˍ naˍ te leh awˬ tcuhˉ awˬ ma awˬ cawˇ paw hk'a gaˬ cheꞈ naˍ ve ceˇ mehˍ. Le tcuh yehˇ lonˉ a naˍ chaw naˍ jaˇ ve yoˬ. Le hk'e k'o, naˆ tsuhˇ vaˆ si teˇ hpaˍ ca juˆ faꞈ le hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ กระทรวงสาธารณสุข สปสช. hpawˇ caˉ daꞈ leh leh le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ a shaꞈ 60 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve teˇ moˍ leh awˬ le a naˬ cawˬ ve, suhˍ moˍ cawˬ ve yoˬ le. Yaˇ ehˉ yaˇ miˇ ma yaˇ hu a ve le, กลุ่มเสี่ยง k'oˆ ve le, suhˍ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, nawˬ hui สิทธิ์บัตรทอง yehˇ taˍ ve awˬ ti teˇ hpaˍ hk'aˇ suh naˉ le, tcuh yehˇ lonˉ a naˬ htaꞈ juˆ faˍ tuˬ ve naˆ tsuhˇ วัคซีน teˇ hpaˍ free ca juˆ faˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ maˇ peuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ประกันสังคม yehˇ a ve maˇ k'oˆ le, awˬ kaˍ awˬ nyu ve teˇ moˍ law k'o le, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ k'ai ca juˆ faˍ hpehꞈ ve yoˬ. 500 taˍ leh 800 baꞈ awˬ kaˍ lo chehˇ a ve yoˬ le. Naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ kaˬ leh teˇ kaˬ awˬ hpfuhˇ kaꞈ pui daꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ daꞈ ve maˇ k'oˆ, chehˇ haˍ nga e ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, haˆ ca juˆ faˍ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui tcuh yehˇ lonˉ a naˬ g'aˇ hteꞈ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Maˇ suh ve maˇ heˆ law mehˍ, suh ve law le, chaw kaꞈ 44 g'aˇ suh ceˇ. Hk'e k'awꞈ te leh k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le, โควิด a naˬ kaꞈ chi hk'awꞈ paˇ 1 ha pa January ha pa te veu laˇ leh le, 5 ha pa May ha pa ve awˬ hk'aw lo โควิด a naˬ hpehꞈ ve kaꞈ po htoˇ maˇ maˇ ve maˇ heˆ law mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, 149,190 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. Chi hk'awꞈ paˇ-oˬ le. Hk'e te leh le, โควิด a naˬ hpehꞈ leh suh ve kaꞈ 31 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ. Chi hk'awꞈ paˇ-oˬ, maˇ oˬ ve lehˬ le, โควิด a naˬ hpehꞈ maˇ ve kaꞈ yaˇ ehˉ leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ ceˇ mehˍ le, naˬ jaˇ leh suh ve. Hk'e k'o, โควิด pehˉ daꞈ maˇ jaˇ ve kaꞈ yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ geh awˬ laˬ ve ceˇ. Teˇ yanˇ law k'o, yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ hpaw ve htaꞈ pa taw le, caˇ htaꞈ caˇ pehˉ daꞈ nga e jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, shaˉ g'awˬ caˆ hpawˇ te leh pehˉ daꞈ k'ai puiˉ ve a naˬ awˬ pfuhˇ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le mawꞈ k'aw hpa beh ve le, หน้ากากอนามัย keu ve k'o naˉ, laꞈ sheh tsuhˇ ve แอลกอฮอล์ pfuhˇ toˇ a leh le, laꞈ sheh suˆ sehˉ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, a naˬ โควิด maˇ k'oˆ, tcuh yehˇ lonˉ a naˬ htaꞈ taw daꞈ tuˬ ve laꞈ caˉ hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o, tcuh yehˇ lonˉ a naˬ maˇ k'oˆ, โควิด a naˬ chi kaꞈ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ uˉ k'oˍ naˬ tcuhˍ ve hk'awꞈ hk'aw naˬ nyuˇ g'uiˬ shu ve k'ai ve mehˍ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ naˬ ve kaꞈ maˇ shu daꞈ le. Hk'e k'o, maˇ maˇ pui daꞈ k'oˆ ma, tcuh yehˇ lonˉ a naˬ leh awˬ โควิด a naˬ naˬ ve, yaꞈ hk'aˇ tcuh yehˇ lonˉ a naˬ โควิด aꞈ kehˉ naˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hk'e k'o, a naˬ htaꞈ taw daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ te paˍ awˬ moˍ leh awˬ กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ kaꞈ k'oˆ ve naˉ le, chi teˇ hkui ve โควิด a naˬ awˬ pfuhˇ ma chi awˬ ponˬ laˬ ve 2563 hk'awꞈ leh 64 hk'awꞈ hk'e le maˇ hehnˇ ceˇ le, awˬ pfuhˇ ma maˇ hehnˇ ceˇ le. Hpehꞈ kaꞈ tcuh yehˇ naˬ ve hk'e ceh hpehꞈ aˉ k'o na e ve ceˇ le. Neˉ hui lehˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ ve law k'o naˉ, yaꞈ hk'aˇ le tcuh yehˇ a naˬ, tcuh yehˇ lonˉ a naˬ maˇ k'oˆ le, โควิด a naˬ chi kaꞈ maˇ awˬ ve mawˇ awˬ chiˇ hpoˆ aꞈ teˇ ca te luˬ e ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o, awˬ chiˇ hpoˆ hk'awꞈ pehˉ loꞈ e k'o, awˬ chiˇ hpoˆ hpoꞈ ve maˇ k'oˆ, lawˆ a laˇ k'o le, neˉ hui awˬ to kaꞈ naˬ jaˇ leh suh la ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui ca naˬ ca gawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui สิทธิ์บัตรทอง yehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ hawˉ keu sai คลินิก teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le, naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ yuˬ dawˬ hpehꞈ ve ceˇ le. Naˆ tsuhˇ hawˉ keu sai awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui hk'a dehꞈ g'a na tuˬ loˍ ve le, hk'a dehꞈ g'a na g'a tuˬ loˍ jaˇ ve naˉ, คลินิก maˇ k'oˆ naˆ tsuhˇ hawˉ keu sai teˇ hpaˍ oˇ ve lehˬ le, โครงการสิทธิ์บัตรทอง maˇ heˆ kaꞈ สปสช. geh awˬ pawˇ a ve le, naˆ tsuhˇ hawˉ keu sai maˇ k'oˆ คลินิก teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui le naˆ tsuhˇ hawˉ keu sai maˇ k'oˆ คลินิก teˇ hpaˍ สปสช. geh awˬ pawˇ a ve kaꞈ cawˬ maˇ, maˇ pawˇ a ve kaꞈ cawˬ maˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui ca yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, na nyi piˇ kaꞈ hpehꞈ aw le, liꞈ maˇ g'aw puiˉ law k'o, สิทธิ์บัตรทอง yehˇ g'a-oˬ laˇ k'oˆ leh na piˇ a nyi le. Maˇ heˆ kaꞈ liꞈ g'aw puiˉ a law k'o, maˇ oˬ ve naˆ tsuhˇ hawˉ keu sai maˇ k'oˆ le, hk'e te leh คลินิก teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ liꞈ mehˆ bvuhꞈ nehˉ a ve โครงการ สปสช. maˇ heˆ kaꞈ สิทธิ์บัตรทอง hk'aw yehˇ hpehꞈ ve le, สิทธิ์บัตรทอง yehˇ ve chaw naˆ tsuhˇ yuˬ dawˬ la ve hpu maˇ peuˬ free k'oˆ leh le bvuhꞈ nehˉ a laˇ ve liꞈ mehˆ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. Naˆ tsuhˇ hawˉ keu sai teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo naˉ, hk'e k'o nawˬ hui g'a nyi ve le, maˇ nyi maˇ g'aw puiˉ ve law k'o naˉ le, nawˬ hui naˆ tsuhˇ yehˬ maˇ heˆ kaꞈ naˆ tsuhˇ hawˉ keu sai awˬ hk'aw lo g'a na piˇ ve yoˬ. สิทธิ์บัตรทอง yehˇ g'a-oˬ laˇ k'oˆ leh g'a na piˇ ve โครงการสิทธิ์บัตรทอง 30 baꞈ geh pawˇ a ve laˇ k'oˆ leh na piˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, teˇ kaˬ le le, le naˆ tsuhˇ hawˉ keu sai teˇ kaˬ le le pawˇ a ve maˇ heˆ mehˍ le, pawˇ a ve kaꞈ maˇ leh maˇ pawˇ a ve kaꞈ maˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui g'a na nyi sheˍ ve le, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, maˇ na nyi leh teˇ pawˆ teˇ hki ne awˬ ca yehˇ leh le tcuhˍ ca te leh hpu peuˬ ve law k'oˆ leh le ngaˬ geh awˬ k'awꞈ na gaˬ la ve le, hk'aˬ hk'e g'a te ve leh hk'e kaꞈ hpu k'awꞈ peuˬ law nawˬ k'o maˇ peuˬ k'oˆ leh hki ne awˬ meh hk'e k'oˆ la ve le. Hk'e k'o k'o nawˬ hui g'a nyi tuˬ loˍ ve naˉ a yiˉ uiˍ ve le. Clinic maˇ k'oˆ, naˆ tsuhˇ kuiˬ saiˍ oˇ ve teˇ hpaˍ le, โครงการ สปสช. maˇ heˆ kaꞈ สิทธิ์บัตรทอง awˬ hk'aw lo pawˇ a ve maˇ pawˇ a ve chi htaꞈ g'a nyi sheˍ ve yoˬ le. Pawˇ a ve law k'o hpu maˇ peuˬ, maˇ awˬ ve liꞈ mehˆ bvuhꞈ nehˉ a mawˬ k'oˆ ma, naˆ tsuhˇ kuiˬ saiˍ kaꞈ le สิทธิ์บัตรทอง teˇ hpaˍ awˬ hk'aw pawˇ a ve law k'o le, liꞈ mehˆ bvuhꞈ nehˉ a mawˬ le สิทธิ์บัตรทอง a pawˇ a ve le, บัตรทอง yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ tehˆ dawˬ la hpehꞈ awˬ hpu maˇ peuˬ k'oˆ leh liꞈ mehˆ bvuhꞈ nehˉ a ve ngawˇ a mawˬ le, naˆ tsuhˇ kuiˬ saiˍ kaꞈ hk'e k'o g'a nyi heˆ ve yoˬ le. Liꞈ maˇ shiˍ k'o g'a na nyi ve naˉ le, na puiˉ a k'o naˉ, awˬ lawn k'o nawˬ maˇ na nyi leh le, loꞈ e leh teˇ pawˆ teˇ ca tehˆ dawˬ e ve law k'o hpu g'a keu la ve naˉ le. Yawˇ hui กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ awˬ hk'aˇ chi hk'e gu ve lehˬ, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ teˇ hpoˆ k'ai k'o, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ le mawˇ kaꞈ hkeuꞈ jaˇ le, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ ve suhˉ yoˬ ma teˇ hpaˍ kaꞈ hkeuꞈ jaˇ. Hk'e k'o chaw maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le hkeuꞈ jaˇ. Hk'e k'o chaw maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ naˬ ve chaw naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ ca haꞈ shaˉ e kaꞈ g'a law maw jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw pa haˉ chi ve htaꞈ gu ve ceˇ le, a tcuhˉ tcuhˉ e naˬ ve law k'o naˉ le chi teˇ hkui แอปเป๋าตัง hk'aw maˇ k'oˆ le, สปสช. ve line hk'aw kaꞈ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ online kaꞈ mawˬ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Naˬ ve teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ leh le mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ nawˬ naˬ ve aꞈ g'aꞈ na leh yawˇ tehˆ nyi leh naˉ chaˍ nyi leh awˬ naˆ tsuhˇ chi ve chi ve g'a dawˬ cawˇ k'oˆ leh nawˬ aꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ geh awˬ hpfuhˇ daꞈ e ve kaꞈ naˉ, a naˬ tehˆ ve kaꞈ naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ teˇ maˇ k'ai kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ, online hpawˇ kaꞈ tehˆ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ hawˉ kuiˬ saiˍ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ ca vuiˬ dawˬ e k'o, k'o naˬ tcuhˍ yehˇ naˬ ve teˇ hpaˍ law k'o naˉ le maˇ g'a law mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hpaˍ laˬ suhˍ ceh tcuhˍ yehˇ naˬ naˆ tsuhˇ ceh g'a laˇ k'o kaꞈ le teˇ nyi nyi g'a law ve le. Hk'e k'o law ve chaw a shu kaꞈ maˇ te gaˇ ve k'oˆ ma, law ve teˇ ceuˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ mehˍ le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ maˇ jaˇ laˇ k'o le, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ kanˉ te paˍ kaꞈ te maˇ g'aˇ ve, chi htaꞈ pa taw le naˆ tsuhˇ hawˉ kuiˬ saiˍ teˇ hpaˍ a tcuhˉ tcuhˉ e naˬ ve law k'o kaꞈ le สิทธิ์บัตรทอง yehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ free teˇ hpaˍ ca yuˬ dawˬ e hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le naˆ tsuhˇ hawˉ kuiˬ saiˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ laiˉ yaꞈ yuˬ g'a ve yoˬ le. A naˬ htaꞈ faˍ tuˬ ve naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ yaꞈ yuˬ g'a ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ yaꞈ le yaˇ maˇ cawˬ tuˬ ve ยาคุม teˇ hpaˍ yuˬ g'a ve ceˇ le. Awˬ hpu maˇ peuˬ ve naˉ, ร้านขายยา le naˆ tsuhˇ hawˉ kuiˬ saiˍ awˬ hk'aw lo สิทธิ์บัตรทอง yehˇ chehˇ ve chaw le yaˇ maˇ cawˬ tuˬ ve naˆ tsuhˇ ยาคุม k'oˆ ve teˇ hpaˍ le vuiˬ dawˬ tuˬ maˇ loˍ le. Naˆ tsuhˇ hawˉ kuiˬ saiˍ สิทธิ์บัตรทอง pawˇ a ve naˆ tsuhˇ hawˉ kuiˬ saiˍ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ยาคุม chi teˇ hpaˍ ca yuˬ dawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o le, hawˉ hk'aˆ paˍ geh g'a zuhꞈ aˉ leh maˇ g'a faˍ ve yaˇ hui la ve hkiˉ ve k'o naˉ le chi ve kaꞈ ยาคุมฉุกเฉิน k'oˆ ve kaꞈ le yuˬ hpehꞈ ve ceˇ. สิทธิ์บัตรทอง awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ hawˉ kuiˬ saiˍ awˬ hk'aw lo vuiˬ tuˬ maˇ loˍ naˉ le. K'awꞈ peuˬ aˉ leh kaꞈ ถุงยางอนามัย ceˇ le. ถุงยางอนามัย chi lehˬ, a naˬ le hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ geh zuhꞈ leh pehˉ daꞈ laˬ ve a naˬ kaꞈ faˍ laˇ g'a ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ yaˇ maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ faˍ laˇ g'a ve mehˍ le. ถุงยางอนามัย hk'e k'o, naˉ le ถุงยางอนามัย kaꞈ yuˬ hpehꞈ ve ceˇ. ร้านขายยา le naˆ tsuhˇ hawˉ kuiˬ saiˍ hpu maˇ peuˬ ceˇ. Leh le สิทธิ์บัตรทอง maˇ yehˇ a ve chaw kaꞈ ถุงยางอนามัย lehˬ chi teˇ hkui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล free piˇ laˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh le, awˬ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ le yaˇ hu maˇ hu ve tehˆ nyi tuˬ ve naˉ le, Covid tehˆ tuˬ hk'e le, yaˇ miˇ ma kaꞈ yaˇ hu maˇ hu ve tehˆ nyi tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Tzuhˇ piˇ ve aꞈ tehˆ ve naˉ le, oˇ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ kaꞈ free yuˬ g'a ve ceˇ. สิทธิ์บัตรทอง yehˇ chehˇ ve le naˆ tsuhˇ hawˉ kuiˬ saiˍ awˬ hk'aw lo free yuˬ hpehꞈ ve ceˇ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh awˬ leh meuˇ le yaˇ miˇ ma yaˇ hu a ve htaˇ le maˇ k'oˆ le กรดโฟลิก teˇ hpaˍ awˬ suhˍ maˇ nyiˉ ve naˉ le, โรคเลือดจาง k'oˆ ve hpehꞈ ve teˇ moˍ kaꞈ, คลินิก awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ naˆ tsuhˇ hawˉ kuiˬ saiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ naˆ tsuhˇ chi teˇ hpaˍ yuˬ dawˬ hpehꞈ ve ceˇ le. Maˇ vuiˬ tuˬ loˍ k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o neˇ hui บัตรประชาชน teˇ k'uˉ g'a yuˬ leh g'a maˍ piˇ ve law mehˍ le. Teˇ pawˆ le le ngaˬ hui teˇ pawˆ le le ngaˬ hui สิทธิ์บัตรทอง yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ บัตรประชาชน g'a yuˬ maˍ piˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ ngaˬ hui สิทธิ์บัตรทอง awˬ hk'aw lo g'a ve naˉ le, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ tiˉ maˇ k'ai kaꞈ hpehꞈ aw k'oˆ gaˇ ve naˉ le. บัตรทอง yehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ le naˆ tsuhˇ hawˉ kuiˬ saiˍ kaꞈ yuˬ dawˬ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o tcuhˍ te ve law k'o kaꞈ คลินิกทันตกรรม k'oˆ ve le tcuhˍ te hpawˇ ve คลินิก teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ca te ca yehˇ hpehꞈ ve yoˬ. สิทธิ์บัตรทอง hpu baꞈ maˇ peuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ le คลินิก teˇ hpaˍ tcuhˍ ca te ve law k'o kaꞈ คลินิก oˇ ve สิทธิ์บัตรทอง awˬ hk'aw lo pawˇ a ve maˇ pawˇ a ve teˇ hpaˍ le nawˬ hui g'a na nyi sheˍ ve yoˬ. Liꞈ maˇ g'aw puiˉ k'o le, yaꞈ hk'aˇ liꞈ g'aw puiˉ ve law k'o, liꞈ mehˆ bvuhꞈ nehˉ a laˇ ve cawˬ ve yoˬ le. ศิษย์บัตรทอง awˬ hk'aw lo pawˇ a ve k'oˆ leh le, liꞈ mehˆ teˇ hpaˍ bvuhꞈ nehˉ a laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a ca nyi heꞈ ve naˉ le. ศิษย์บัตรทอง hk'aw pawˇ a ve maˇ pawˇ a ve kaꞈ g'a nyi sheˍ ve yoˬ le. Liꞈ mehˆ maˇ g'aw puiˉ law k'o kaꞈ oˇ hkiˇ niꞈ awˬ hk'aw lo g'a na nyi a nyi sheˍ ve yoˬ le. ศิษย์บัตรทอง awˬ hk'aw lo maˇ pawˇ a ve law k'o nawˬ hui hpu g'a peuˬ la ve yoˬ. Tcuhˍ te ve hpu peuˬ jaˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ศิษย์บัตรทอง cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ tcuhˍ te ve hpawˇ teˇ hk'awꞈ ve shehˍ pawˆ g'a ve lawˬ le. Paˍ kaꞈ shaˉ hk'oˆ aꞈ kehˉ kaꞈ g'a maˇ heˆ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ ngaˬ hui ศิษย์บัตรทอง awˬ hk'aw lo g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh teˇ law k'awꞈ na sheˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ law kaꞈ daꞈ ve sa taˇ yoˬ mehˍ le. Gaˬ la tuˬ ve sawˉ teˇ ha pa le hkawꞈ ha pa gaˬ kaꞈ gaˬ e la yoˬ le. Ngaˬ hui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le รัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยว hpawˇ naˉ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo guˇ toˇ ve hpu teˇ hpaˍ caw tawˆ la tuˬ awˬ pon le โครงการเที่ยวไทยคนละครึ่ง k'oˆ ve โครงการ teˇ pawˆ k'awꞈ te tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o โครงการ chi ve awˬ hk'aw lo lehˬ le, ca guˇ toˇ ve awˬ hk'aw lo โรงแรม haˉ ve hpfuhˇ zuhꞈ kuiˬ haˉ ve haˉ kuiˬ hpfuhˇ naˉ le, 3000 baꞈ hk'a gaˬ piˇ laˇ ve ceˇ le. 3000 baꞈ awˬ hk'oˆ maˇ g'a k'ai naˉ, teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ tawˆ ve k'oˆ ve โครงการ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ gaˬ la tuˬ ve le, gaˬ la tuˬ ve gaˬ la tuˬ ve sawˉ teˇ ha pa law k'o le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve รัฐมนตรี naˉ le, yawˇ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ yuˬ leh le, ครม. jeˬ daꞈ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi teˇ hpaˍ บัตรเจ็ต taiˍ leh hpu yehˇ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le, jeˬ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o hkawꞈ ha pa ve awˬ yanˇ htaˇ leh le, yuˬ loꞈ e leh jeˬ tuˬ ve naˉ, chi teˇ hkawꞈ yehˇ hpehꞈ awˬ laˇ k'oˆ k'o maˇ hpehꞈ heˆ le. Hk'e k'o คณะรัฐมนตรี ครม. awˬ hk'aw lo dawˇ cawˇ leh jeˬ cheˆ ve teˇ hpaˍ g'a cawˬ heˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ โครงการ awˬ suhˉ teˇ maˬ le k'awꞈ te k'ai tuˬ ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpu naˉ le yehˇ ve hpawˇ cawˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon dawˇ law leh te taˍ ve ceˇ le. Htaiˇ hkawˇ law k'o กระตุ้นเศรษฐกิจ k'oˆ ve naˉ le, g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ guˇ toˇ a laˇ k'o hpu yehˇ ve le. Guˇ toˇ a laˇ k'o hpu yehˇ ve aˬ ma ma yehˇ ve le k'oˆ k'o le, teˇ yaꞈ le haˉ kuiˬ hpfuhˇ naˉ, nyiˇ yaꞈ caˇ ve hpfuhˇ, shehˆ yaꞈ le, naˍ maˇ hpfuhˇ le, chi teˇ hpaˍ g'a yehˇ k'ai ve yoˬ le. Hk'e k'o กระตุ้นเศรษฐกิจ k'oˆ ve g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ hpu teˇ hpaˍ cawˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, taˆ la ve ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw กระทรวงการท่องเที่ยว hpawˇ kaꞈ le chi teˇ hkui awˬ hk'aˇ chi hk'e gu leh le, คนไทย le โครงการ le เที่ยวไทยคนละครึ่ง k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ k'awꞈ taˍ te k'ai tuˬ awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le, hto yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ awˬ caˇ awˬ caˇ leh zuhꞈ muiˉ geuꞈ jaˇ le, zuhꞈ muiˉ kaꞈ ju laˇ ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ chi le, a lo, venˇbaˆ taˇ taˍ la mehˍ le k'o, hpiˆ k'o yaꞈ e kuiˬ cawˬ ve law k'o, zuhꞈ muiˉ ju laˇ ve k'oˆ ma le yaꞈ puiˉ haˉ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ yeˬ kaꞈ cawˬ maˇ heˆ law le, suhˉ awˬ hk'a gaˬ ceˇ le. Hk'e k'o, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ iˉ kaˆ htuꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ faꞈ heˆ k'oˆ ve law mehˍ le, mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ le, a lo zuhꞈ muiˉ geuꞈ jaˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ lawˬ hkawˇ ve yoˬ hk'ai te naˍ maˇ suhˍ caˇ bvuhˆ a leh zuhꞈ muiˉ geuꞈ ve le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ le yuˬ veu laˇ leh le, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ heˆ le. Suhˉ awˬ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi teˇ kaꞈ maˇ k'ai leh, kanˉ maˇ k'aˉ maˇ htaw law k'o k'awꞈ taˆ la leh awˬ lawn sa taˇ gu veu laˇ leh k'awꞈ k'aoˍ maˍ laˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ zuhꞈ muiˉ ju jaˇ le, zuhꞈ muiˉ geuꞈ jaˇ le, teˇ hkui teˇ hkui k'o k'oꞈ yaˇ paˆ le. Hk'e k'o, lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. YouTube hpawˇ kaꞈ hiˉ ha leh suhˍ chi nyiˇ g'aˇ nyi chehˇ lawˬ le. Facebook paˇ awˬ teˇ hkui daꞈ teˇ hkui maˇ daꞈ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ k'awˇ ha g'aˇ hpaˆ nyi chehˇ lawˬ le. TikTok paˇ kaꞈ teˇ ha g'aˇ hpaˆ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh le, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ, chehˇ sha cawˬ sha, ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. Zuhꞈ muiˉ geuꞈ jaˇ hk'ai te laˇ naˍ maˇ suhˍ le caˇ bvuhˆ a leh, suhˉ hpeuꞈ k'awꞈ mawˬ daꞈ le teˇ kaꞈ maˇ k'ai law k'o naˉ, yaꞈ puiˉ haˉ hk'e ceh